Gusii umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa nebigori byonsi Chinga kichingi agandeta watangere tasani Ndizi TV nyamaite manyere kwa mugosanga mange gwetera muroberi urumba kurentu bene andake gwetera Conrad ogwesi oyoko kwatrana esobo mamo na papa siko the bad kotebia mange igoro ya chingero chia rumba onya banya nakwa bako togo kikorwa sa chinga chaito kurawute manye semeria amangana magia gwetera Dorcas kemuma oteyo sipike bwikira nukurenda seboniga tiatobe komo chakira boniga gwikachinsa 12 nenusu tumanyia mangari akorekanire kurwa CVT kuruchinse mo au njabuna botambe ngurukunde mo Steven Captain 001 Nyarauna ndake oboroberi gwechi gosore gukira kali tukulia chupa mosi ritukobune liga uchakara chinsa 10 nusu gwikachinsa 12 nusu aiga nongo sangamu n'abamanyi b'Chigosori au asege ikarobune keiga twemanya manga sowo ime mwababoli amaboli ino mwatebya ndake ngoro nsemo kiri mukobwati omuroberi gweChigosori korwa amaboli ino narari ogusanga kwa ino nkoro kina itoiga buna Ndizi TV twarakibuna Ionsi ipi tonare ko gusanga na bali bonsi ipi bagandite ko babakobwatira nyora buna chisemo kiri chemetandao Facebook ogotonyora gwetera Ndizi TV News Digital kero ikirororo abuno ko romuro video yo ore live Chigosori na Captain 001 okwanda chisemo kiri chia YouTube watonyora gwetera Ndizi TV News SMS line ya ito no eri kiregora bwa screen yao enambe yoro chabu raboto kira gwetera ensemeri ya WhatsApp gose gwetera ensemo ya SMS nchira ya maseyemo na nchebu na Captain 001 na inakibuna IOCP na gotebiri kibuikira no nyora na manga gendete korwa se Chigosori esengenjo mayo okoro guchinga kumwa komoyia Chigosori chiranereire ase chiligi chaito chinsemo chiri chia Europe na ekengenjo mono ekombe kemikane na African Cup of Nations ayora mameranio amanene pien koyo asorongoro Africa ko chakare bene litkulia lero asenseri ya Cote d'Ivoire abande banyiruka Ivory Coast nerense yo Mogosori giata umukoro bwetimia Chelsea Didier Drogba Cote d'Ivoire iyo kochi esere litkulia lero amone timu ya Guinea Bissau nere Gosori adake gwasiori bene Chigosori chuchia AFCON 2024 mantra bitokubwateri keboikero gotebya ke esero kererombe timu kichirororo namba yo libararigele umono sana korana kigosemba kole buja na ningoranya reko bagakubwa buna Senegal yagweta sentunda yaita korera sentunde ye ndamanye gusendonyo romo bui onde omogeni gose Senegal na baragenderi obonyankongo ase Chigosori chuchia African Cup of Nations konda sevoniga omogeneito no araiga se studio omonyankongo bali bali ko bwati Chigosori abakoro mbako bamba muinyora omogenito baterega se studio owasoreti senga kiyamo etimia Shabana asemia kemekoro emyake linero yakumete mono sana bune kumete boniga konderero iga na basege karate bya mbanga ndake emyake ya yemekoro mbara ibale ko Gosori na barabu maunchiro likibarorera se Shabana yabono bakorengani ni emyake yemekoro Ionsi pin mbate bike bwikero na rero iga mbiamono welcome gocha se studio yaito imetarimo akabwe chinguru sana kuruchinse mo cha Nyamira korende tinkwana kende gyonsi gore ona bote biri etari yawo na ndake ngoro nsemo kieri okorwa Nyamira. Okay, asa marita ne ngoro kwa sami undabu elita banate kondoka omote gose umosai coaches ase ndwete ase Nyamira lakini korwa manga sub county umogonjororo keseni kiendaga sub keseni Kemera ward ekodege ntekia sana amekainde na sami ondabu omote kone komantore igoro yomote korende omosai kairirwete ono mosai rirwere tekera na rwa kumpira igo nganji tekera kwa umuntu na rekwera ri umuntu pasi umpira enara komote inga omosai tika kwa bano obwoba chukua ball usiwe na sida umupira no yo omosai bono eliminatinga
ebichana biri bike biri ne chingu egora paitete munare kurukuchinza jine na karikuruke buyu egora ball wiko ubeke amarida ariako gokia abandu egere emorali yaja saba ase players boni rite no diwe tumusai Ndake kunegente kiasanya ko bata iboli rinde lyonse go chiase omusaye andake akwero ko musaye nali abange bamaite gwetera abande bamaite gwetera omote abande gwetera sami ondabo nabo kuboli ayonsi piese ngenchobirese angamana y'umupira se emyake minge sana wikera boniga nawo to kosemyo bonge ubwaranyare ko bagatebike boikero kole ndake kwerese iro musaye kwerese ireke buyu omotire rukairiwe omoteri minute egona ari kubeka chigoli ga noje yangari seboli igari di egoli yani iri bataye ni tinge egoli neso era kirwanyare bacha konyorenga umupira ole ne team nane ngwa chinga kiecho egora abanda bange mbaye tuise gutara na Kisii town igo bansi gete ego nari kubeka egoli chigoli kiri bataye expected ngango beguchire bakambe ikegoli nane nje nari gutene munabona my former team manager Samson Olito igare komboli mabinga kikwaro taigoro y'umupira nama debi egoli nero igo chinga kiechi bona arenge ekera nari gwa kumpira ole kuru enga kiechi chi arenge provincial league tu ari gwa Kanyanza yoko maite Nyanza yoko ya bwate timu egotege kobwa ya soire premier pono by that time igo lende Mr Ndemo team tu abwate ya kunga Kisii United itu achagete awa patron nari ku esironi manduku hema no nero lenga wa patron olenge chairman nero tuchagete umupira provincial league igo ni dieterio isego debi riti yubugari nabo nori ruerete ego nari kubeka chiko gorite yo ntara ko batimbeka egeko era ego tuarenge chi forward tuarenge Evans engineer undi Evans Odieki arabu naro okurukwa eneri mosoti ora America bonaga ego ra chinga kichi tuari kubeke chigori paka chitimu chiata matwadenga sai second half kone otobeke chiko nonya sita saba second half to so tuabadenga sai atufungi bao o maene wa magana na berego igo tu ari kubeka chiko natutagete chika ke chumi akakie chinga kichi arenge 1996 97 po 97 ari tuchachite mono togasoeri kera tu asoeri kisumposta bagatokora propaganda tukaurwe kurende title nande tukaira na 98 pono 98 etimne gurukunga ulinsi sai yari kuruku water works pakangira 98 ose 88 1998 okay 1988 not 1998 1988 okay pone kere tu nagenda ulinsi bakangira ngangudi kabari busigari narikwa nkairana 89 nkairi kusum public works pono Kisii United yakuri ngaso abono public works 89 ekere naso 89 my friend ibona abete top scorer Nyanza chitimu chikandwanira moti kwa Kakamega sabana bakandeta bono sabana Kisii pakandengo ngabare gasi Coca-Cola 89 togo chigosoa 90 bono 90 bono ngasoa 90 sabana mancho morire rema itino mugano mutambi no mugano mwaso esengencho ase mupira no nyasa no muna obogima toko manyanka yoko genda onyitura manyanka yikwarure na anka yora ase boniga na dairo yarikiye korete tubate sami ondabo omote mareke buyu araiga se karote bya yonsi pike boikrano onyo kwate iboli ndeli yonsi ochie sare osonyo kwagore ko mutio teri myakeri emekoro naboko moinyori andake munyari kwa mugosange senjo ege ikarobune keiga no kwena kibuna ayebno mwancho mariro ito kwayare kwa gogoswanana gokubwatana na abwatani bechi gosori kumanya kiboikirano inki bakokora na andake seboniga nkaibale kono ndimete ko no mugano gwatoire igoro ya engamanga andake omote ekebuyu omosae nuna aye kwarenge forward kwarengo mogosori yori obusio timanyandake aye kogo kininkiriya kwiretaye kochora libageri lya gose sengenjo mabagana abangora gosori asenkoyo bone gento narenge ororo ekera nare chagitu mupiro igo nare gutaka emu yane ndi kwe pepa igasiti mambikara abantu bagosoma panyonji ninkorteki ninsu nimbegete gori ekina ki ekara bwende emu yane yarenge ngake mutu forward line egento kende igo nare gutamani nga ndikana inche ngutangazwa ase radio ngaki bagutangasa no nyori chinga kichite to abantu bari bamanyite nanje nare gutakanga ntangazwa ase radio egora dingo tangazwa umuntu obeke egori nyageto beka mambi egasiti yakoriki yarikirwe rieta igo nare gutaka nonye bari bamanyite bari twarwa kumpira na baro egora mami nare ko batenga ki okay gana mugari mora masomo ikari samyonda bwari abegete egori naho mara atume masoma ingo abantu bari bamanyite aba twarwa kumpira no mbona ase bari ngose kabari asibari ni maite bo egekora ine rim yane yarenge ngake forward line
Bagana keria Bible ese mugano yo once pure umuya nakyo mwana tari gukina mabaja gukosora guca kurunse Bible babara bumba ko itobusibori goko boma osori kwa bete. Okay, yeah. Kora primary ona ari kwakana kura nationals. Primary ora muibori one tata ganjita magana sports sana. Ni ndugu yane nero bono uri kuminyoka nero kura nationals. Bono egere tuli primary igona ari ko guchisa wadi iguru yo kuminyoka. Bono muibori one nanjite na mama nanjite iguru yo mupira. Mbanjite sana. Ni family yeito mbanjite mipira ase family yeito. Baka bono iga umucho korona ro bono wagira kariyo ekwende pidi ko bono iga. Uyuguru Douglas Mokeira. Oyino yo mobo na ro sidirende. That's why bono mbanjita Bible bane na nje ngasa bono koroshi ngakinkoroshi mupira gaga ase kenyuru kyane. Iye kenyuru kyane nindo sitingone go ikono mboli ningote imbara binarosa. Uyama sana sayo atebera na ntito mupira kurukare abayibuli mba mweterie bagari yabene byo kwasori no nyanya nyogoro mwibuli iskali onye koranda ke umubwatani andake iskali na kibuna onye kwaro mwana bwatekewo mweli baga onye kunyara kumusira musire onye nebikoro to mugurere onye ne timu ire se timu iranya ko bage komokonya onye no yo academy muire se academy kwa amabaga sente chikosori na chiroje kokonya tire ngokora chire kwa rebinte binge bunanda ke samira otepi bunatukonya kwa bato gusuka guchibosyo 1990 kwa iruri baga sabachira Shabana Shabana betaraswa ne timu mwari komerera matena ino moso elimu Shabana ntarasoro na nchingu takana alenge munabona ekochi kuruku akubali na nganjite chinga chiche garangwa akabono Kisii United mbata gitenso lakini bono nkanyora na chire gona konya oregasi nkanyora na ligure gasi public works bono Shabana gerana so kila mtu alifurahia kwa sababu kwa Shabana kwa namba maetenga banyorire striker ekobeka chigoli Shabana nimbegete chigoli ororo Nimeta Shabana timu enkoro ne timu andake karangeri kie timu gochaka chagitange mwaka 1976 and Kisii Youth Olympic yaba sayebaki nete bakaira konya korebe Shabana ya chagitana ke miaka ya 80 ke wata ne bakongo na babo dogo kan kwa sawa 1990 Shabana ne timu ya bero rogwetani miaka 10 ne timu ya demire kurwa na wetera provincial yugo wateba kurigi bagari ko so league enka yonyorete Shabanire ko konyeso inchengo so ekere premier na nyote kere premier egora that's why bandete taroro egere koreki ndeni fosi timu ya Shabana na incheme nkora mayase asaba Gusii na ndegere na achito asoma ene nabo ngagito mpira one bia asoma na ndi timu chinde chikandiya kunyira kujisiko nkaenda Ruiru prison for 1 year 93 arabu transcombone gacha kunyira Nakuru no ngagete for 5 good years tole na former yolenga Shabana bona coach Samuel coach na yolenga my captain ase Transcom ngari kwega asi Transcom no tuagite myaka yose na ne konkuru Transcom ngocha Shabana na ne dayane ngo babekande goli abantu amasabi y'amanakonda megeti na bade bandama lakini abatenga ki ase kikasi ga kire kikasi negasi ndegaki bona ndi nje ntu anchaine na borobo na ndegera na koru mupira nyamweya Sami Nyamweya former chairman FKF na nyira niti kucha ko coach Shabana tuanenge na Teleti Lusiki na ndi coach ti Shabana we apa bono trainer asa yondaro bono iga kefo Nimeta bukwara minyo kiria ko korenda ndakira wote randa ke ne vinga ko inyora na unenchera yo korokyo mogoko ino gotebya yuans pibu na bere konde se Shabana leti mo betange miaketa ibere 1993 timanyayo no kyo mo boko bere te mia Shabana kerore no mogosori mbara byonyo lete bagisangi bao na kyo mo boko bere okay abandu nanyo lete okina Richard Otambo no mo nyorete choni orale bono okolega si Coca-Cola Nyeri babo Lusiki no barenge abantu na bange Charles Telate abantu na bange nanyo to lakini motegera ko nyokorere kikonyo chire prewari abuna bo abantu nanyo le toro kinaisha masese abuna abantu abange nanyo te basa bana bonsi pi bari barengo abono bamanikanite bono kina totebe bono abantu abuna nanyo le toro asisa bana kina yobesi muse chibu bono iga ene royo mobo ogerete bono na gitumbira bakabona igete ne royo mobo nere uchagite Shabana bonsi abuni mbanyo le taro korede meta Shabana ne timu nenero ya gwata bakasori ya bange no nyakorwa soro ngorwa Gusii ne timu era ase Premier League nga kieyu ne timu kosori koruchise mo chirichi ya Gusii stadium chinga kiecho kero tebana ke mabwa kabeire kire mono mukogosori ya segeti ya Gusii obugi mabwa kabeire egeko era chinga kiechi cheto chobugi mabwa Shabana win iko tu abekiri 500 chinga kiechi siringi 500 chibese chamana sana okay umusahara iko tu ale konyo umusahara eribwe ya mona 200 chinga kiecho chibese chire constant okay ama sabi kyo kabanyene
ngangonye tokurusa bana obugima bware ngobye ngonye tokurusa bana doga kobeke gari mafuta eyabwate chi planche kericho tokonye ngericho tokujumpire planche nero ngoye Nairobi tokujo e planche nero ngonye Mombasa tokuche planche tokoenda Kisumu Kakamega all over Kenya chi planche charengo na se tokogenda gwaku mupira uyu muna twaiko egogera ne win tuare ntune chi win taringa no korusie game ntunto ani chinga kichi twarwaga mepira Saturday na Sunday ngangonye twarusie game Saturday Sunday kwa vyovyote paka tobumo liwe liwalo hiyo karantino no boli bali barenge dam munabona twarenge dam egogera erieta twategeteria gusiria sapana that is why no empona sabana roche bwata masabiki amange all over Kenya inkiriyo nyoreta ndake obwamiri no obotindi bwarenga sense mo ye Premier League myaka eri emekoro nandake chitimu cyarenge chiebisaku bune timu ya Shabana kurense mo yabagusi twabwate timu ya AFC kuruchense mo chiri chiaboru yanda bwate Gor Mahia kurense mo yabogere na kichigosoro chicyarenge kere chitimu cyare kumerana kere tware kumerana munabona gusiga iga Gor Mahia sambiri abande bandete kuitana stadium ntugita kuraika sambiri ya mambi mopiro kale uchi maragoba saa 10 okay intwe kara tole maragoba wete mambi kitore breakfast amasabya ndate kuitana stadium igo yarenge newo ebusiye gocha muna nago tevinga sambiri chise chikandete getiga lakini chitimu chinde ntware bwate mangana chiseyi asengenjo munabona boli maya abagera bange bakorteki ebare gocha gana abange bara bisiku Rwanda isibare gocha abantu gagusiga igo bona competition compete abo kwarengwe hai egora kiri umuntu atagite ushindi abagere batete ushindi bande guchi abagotera na into abagushi batete tonyora ushindi bagaruki abagushi baito batere abaru yatesemu bona igo yarenge nifute nikufute abayarenge Kulega ntekia sana wanyambo no kubatana na ito yono moroberi weche gosori na nche ndemo Steven Captain 001 igese taseni Ndizi TV nemda chi comment cha ino mwachibekera chinse mo cha Facebook ikagetari ketambi nyale ko bagingo chisoma bali babekera chi SMS wetere SMS line nyale ko bagingo chibwati kebwekano korabuna andake ayondo sipi twanyale ko batu kumanya ebirenge libeno nonye ko bwati boli nderi yonsi abana abanyankongo mbali gotoka raisi abande bebire kero yari babuneriga mbyara kitwasangana barabuta wole ari hospital bwate sengencho nabo matenke mo kayo mupiro itorure na inkoro rakore toikese birango biri beiguru biritogana tikoba togoika rana ke kere kwarenga seti ya Shabana ni maite mupiro no bwate amatukama ya na matukama be timanya ngosori kieri andake utebe pi asaba gosori bwa ime ya Shabana kare tuware gwaka ekere kware gwaka team utebe pi priwari ekora ntu igeta segete Pligwari tutakire point ntu amaitiko barelegated ekara tukahakira umpiro iyo Nyayo stadium omupiro yi finally igo tuachete draw point ye gatokonya egeko era konyoro mwako iyo abaki abange barure Shabana bone point ye gatokonya Pligwari oino rurengo umupiro mokonsana tuagete ntebe in my life Kadake onye mutabu agosori eyo nango Shabana berelete myaka eri emekoro chi emekoro sana tukamana kwira no mwako kubwaje tukamana wikaransa tukabura ni bwana nkekebe kera tu karansa agora tu ikaransa bono korwa wane time kamana kwanza ku perform wero bona tukanyora the late Matunda chairman bona kera take cover team Matunda igale nakuru abaki tomete busonga bono Matunda kama wote banga chibese chimwale kwegwa chiala kwensesi 500 bono nkubayiru abaisi bakamana tukamana kuibwa atabu umupiro kamana wakwa paka tukakirisense igonto ngando tuakirisete Kenya Toro randake siasa yako basa mgana yeme pia na ito maite buna mo pire kasi no kolenta abantu amo gusiro bomo na okubwatirana timandake na kiora tebegorea obura ibwa kisiasa borega sorongorwa gusenga kiyeyo andake onye bware gusire timu ya Shabana obura ichinga kiyecho mbwarenge buya koera chinga kiyecho maita abantu abange obanste batakete gutamani kuire timu na maite baba bateneneri no mupiro maita se timu ne chibeza tayingo ko bomuteneni goroyo ngayiko okay abarayi ngo takabaringe bacho nane ntu abwata abarayi abanene babwende go sponsor team ya Shabana bono mnabona telete Simon Nyachaye umuntu orenge borenge kembe bochinga gichaye bono chinga kichira kiri Matunda akamana go take that opportunity akaire team lakini mbiyari ndabegete abarayi noye baringo gushira kurusika ngutoma barenge kibese go se team yagendera ibo mbarenge siasa monembe
kusingia lakini mbia barenge ngo support barenge team ndio maana sana thing baba libagente kusange bengere bya bwetira nsemeri ya mitandao nsemo ya Facebook kati ya bali batorika ndio chayiga batabuna naitwa Uni yule mmoja I'm following the show Andima Douglas atabuna Andima Douglas arigete message ntambe sana atabuna kurwa chinsemo chirichia bo mariva keboye niga gukwani abantu abange sana kati yabo Laviket Brian Andima Shalin Andima Mora Osusu Fred Nyandieka ngati ya variandake bagukwani kunere Andima Douglas ora somoroberi ndo chaiga Fred Nyandieka Mosima atabuna nchenomo muromore mukuru chinsemo chirichia Sosera nyari bari masaba lekondani la Andima Douglas emamba ya Nyamesocho Wilson Kenagwa Osoro Eliud Mokaya Maluda Robert Obutu Ouru Zakari Makori Moginda Zakaria Maikara na mamake Brandon wote mesalimiwa naye Fred Nyandieka. Ndo chaiga David Mogaka anasema kwamba niko kutoka sehemu zile za Baba Dogo Nairobi tuko locked hadi tamati. Fred Oseko agote wabuna korwa chinsemo chirichia Tendere City nonde imebuna botambe mbia mono Tendere mubegete timu ya Gucha Stars erasa chinsemo chirichia FKF Division 2 mbia mono sana bunga tia bali basangire bengeri bya bogwetera chinsemo chia Facebook na gwetera nsemo ya SMS line na kwenda gutobekera chia SMS chaino nimbe ingosoma naende ase egikakeligetarie getambe kwenda bono kwa bire timu ya Shabana emyaka 3 kwatkeria timu ya Vera ase ligi kwa bungire chigori chinyinge kirande kigwacengeire ningi yakorto karushabana Sabana ndo na rueta ororo ase nyencho Sabana ego tu abwate abatosi bari gutuaka na chibese unanjibora na abwate umwadi bodiri kuru kwa the late Mr Marita Undaba nendo kwangaka ni chibese bono kana nyore igasi kai wa appointment chereta kuchiase public works nganda ngali kwegasi ministry ikina kikiagerete njenka rusabana egere nyore igasi ya serikali egere nabonda ataka gusabana ne loan nyegwe loan ngali kwegasi lakini unfortunately the late our former president Moi agatokora retrenchment tukabutuchinga kichegasi katokole timono na korte for 5 years kuru 94 tukaje kutende 98 gasi kurode gwatebe gwatigetenda CHIGOSORI ya Shabana enjuko kolega asiyo bakori gwe serikali kwende ndo aranda ko konte jada ke chitimu na ndongo sorete chitimu chinde kere kwa rure Shabana yanyarikane Sabana mona kana ndweto 93 na tagere ujikurikwa obosigari bwa prison kere na ikororo ganyora ba kore recruitment ba koreki ba kuri bono ngake season yeyo na re rinkubeka ni chigori no tole na tele distribute yaga baba manyete mu akino makongorenge na akirete no na Rambe Stars bono Transcom bakandusiria bono bakangira nkaibwe gasi ese ministry ya public works kwa chete ministry of public works korende o sorry na Transcom hapana igongo kore ngo na chete kana na rusabana na so 93 kana na so sabana nanda kwende ulinzi ntakere kuri kwegasi ya serikali nalikwa bono eri premier na regwaka ngago mwago yoyomo omwago yokubwati 94 ngasoa public works ngalikwegasi ministry lakini ndio anataka ndio mupira kwaka lakini ndio kwera anataka ndio mupira kwaka kete no mupira ngende teri waka bone Transcom ne premier league okay premier ne twagete 94 95 96 97 tukaba relegated from the our kurwa premier league tukaira na rende inse kera twira na inse tukabutwe gasi ngatigira ni umupira ngachaka gukora magano bole era mugimo botambe bwa Sami Ondabu omote andake abosori wa yaonte nandake mupiro yoye anyagite muno buya bya kuruma ko 1990 weke myaka ya 96 sababu andake agatebonere tiganyare ko bakagotimoka anyare ko bagakora ibintu binde binge kondo timanyanda kayabona buno mugosendake ariko mupiro no gokonye omupira no nkonyete ibintu ebinge sana paka no mbono nje no mugati ngori no yebu omupira none chi project cyane mbwate no mutuginde mangana chombe sirogirisi ni konya nimbwate ngacangatiga bono mbwate project ya Prix obori minimbwate abana bane mbasomete bia omupira no nkonyete nje paka bono iga omupira no rokogera nkoragera because iginkorie no mupira ogerete nkoragera na korete ibintu eminge bore minkabeke metenisi megete ni korete chi project cyane echinkogenda echainisi megete Bona abantu kuba kuna gotora bone chai watu wanakula tu vizuri tu tunakunywa nao chai omupira no mbegete bia nchaso omupira no nkorete ibintu bia mono sana na nene rogerete bagabono munande bunondo che bunandega because ninganje tamangana sports ade abro mupira ro korera nyari ko bakiria leboniga kirie familia yera
Niga byose byabona n'amatunda yo mupira na mbiyamo nasaba dibato bwatire wacha kurombo chaka no wekera boniga igase umuroberi gwe CHIGOSORI 90 Captain 001 mega asenikia Ndizi TV otorera mange gore abo Gusii bwaye mabule no sipi nimbe nkonyarora ase igeka kirige tari getambe kurenda seboniga tobeta kwenda somo tipo to koirana andake samina totebya mange gore kira ruweso mupira otorenda seboniga nara so mupira mangana yo poteneria mangana yo kolera ebiye bwebike ninja okora seboniga mutima kwa Mokeira nkwera natore Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuru County sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye ngwancha bare insurance chiko bwatya NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheje cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Omurobiryo bwe CHIGOSORI na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namona ababwatani kurwa CHIGOSORI ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa ligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga
n'ikindi kinyinge. Rero iga ngoche ya mase mukuru wa segeti ya Kenyenya Green Stadium ikenegeti ya inkase timu ya bumachoge barabu inyora no muri bwe CHIGOSORI ngoche ya mase mukuru wa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 igesigeta senikia Ndizi TV kera rituko rya Jumamosi kuruwe chiza 10:30 chamaragoba igoika chiza 12:30 CHIGOSORI imeya Ndizi TV. Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Umwanchu murigereria wegeta sendika Ndizi TV na kwariganira sumurubirio wegesinga kama sesenya keri tukore Jumapili gucakira chinsa 12 goika chinsa 4 chamambia ase gucakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogosasima uchakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurwasa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo kalira bikone tene basire moyo kalira makumya tatane basire yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au irinyara gusangamo 90 ya masemo akachisisa tumwanchumo ligereria nonyorero request awa asogo saboko tera kwao kera litukolia Jumapili 12 gwika chinsa 4 chamambia toma chakoligereria egesinga kya masesenia wesa molere amaseseni yao Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mbya bono mwancho mwana kana batanga kitasani kya Ndizi TV ayiga no bwansu bo Gusii na ndake oromo rwe CHIGOSORI na nchende mo Steven captain 001 atia machiba wangu yakorwa se league ya FKF Premier League na CHIGOSORI alenge gatia timu ya Gor Mahia FC ya uchesa mo timu ya Kariobangi Sharks nige timu ya Gor Mahia FC yanyorire goli obubuye teka yo mwerio na kubua CHIGOSORI yu 1-0 gatia machiba wangu ikananyora buna cheza chamaro go balero iganto twale CHIGOSORI entangani ya ensemeri ya African Cup of Nations omwako gwechiri bwibere meronge vere nene na nigavariga ni timu ya Cote d'Ivoire abande banyeroke timu ya Ivory Coast ko chisemo chiri cha West Africa ranyare ko bage ko CHIGOSORI ya entangani ya group A sibara usura mu timu ya Guinea-Bissau CHIGOSORI andake avarigani barate no tukariba kiri kwanyorera handake chi point 3 chiengencho korende Guinea-Bissau na barau mbaracha gotie magose gotuguta chi point na barabo babe komo kioba koranda ke na barabo gose mbachake buya amameranya ya African 2024 Afcon 2024 korwase ensemeri ya chirombe kondo nyambono ko bwatana na into ego tolerate koleronere Sami
ondabu omote mausuri omukoro gwe timu ya Shabana FC nigarenge striker ase myaka ya mekoro akabunga chigori chinyinge na kibamurukire tandaki omote igoro yesengecho chi short tiralenya ariko nyarakoba kagutwara na naterera mangi igoro yabo gosori bwaye bunarwete timu ya Shabana FC kogotema chigasi ao amunanda kigokora umupira yagati y'ikitimu chiria korete na cyo namone timu ya Transcom gati y'ikitimu kiranya tukabaka gukora na cyo chikonde bono kero korete umupira kwagosoiri waisane kiranoro wakorire wachirenka kandi byagasora ndi byandake byo gutigara bado okobeko kopoka samani y'imipira ose CHIGOSORI korwete bono ekera na koru umupira na chaka ngande training ya coaches nga training kaba bono full coach 2012 nkaigwa mangana kopa Coca-Cola se counting ya Nyamira Sami umete kwandetira ko 1992 ange 2000 baka 2012 yogatia bwandake kwa lecheto karatora chika kine family gatima bono nimbwata mangana kiendege secondary ine ya kumete kiendege secondary bamaite Nyamira ngima kiendege secondary nero ya fumete nani ndo abanda batanga ni kurusi matongo kora 2022 na ditoirete kombe ya kiendege secondary korwari ekerenyo toruseti matongo nero chiagu giti chinga kicho tokajana tukahostiri kiendege nande tukairege kombe ekyo whereby my former headmaster ya kiendege Peter Kero Teleit nero lenge headmaster kiende anje to mpira sana igo inkaira na bono mangana ya coaches ya chi secondary chi school secondaries kera na kora secondaries bono nande siasa gachaka nini siasa unate siasa diana kubura se soka gacha ngaenda isiko nande tokaje tokaba nande nyuma ya nande kiera nande gache kairege kombe ekere awa MC yaito Mr James Matinga ekere bona alenge eriobwe MC bwachirete enga kiyo awa nini MC aga support team ya school ya kiendege tokairege kombe nande yes kiendege secondary ase county county bona kiendege kanda ase provincial waye bara tuko regionals ekagendo bono kuruina lisiase gache kaba kurwa bono ngacha bono ngyo kubuniu bono mbara dikiro mundrata kituburai kiro mundrata kituburai na enota ije na injini ndagete bono ndoranga njia sengejo tindi pote mono bwa mpira kara ina tiganga ayende na ndekera na akirira kege na bandinga tatu tagwira no mpira yakongera bono 2012 bono ngo teibone miaka goja 2012 ninga ire nande ase Nyamira ngima whereby Nyauma chairman erenge Nyauma bamanyete Nyamira yetu akanga mangana kopa Coca-Cola nkole selection county ngima nga select players tukamana koba abantu abatanganegere tu akirite kisukora kirogoranya mage to eri 2012 abana ba Nyamira ngima bakomana koba selected aba murasaba as out of 22 ngamana kwa unanda technical bench to Mombasa to nationals agerana nationals na abana aba bono ngamana korosiri umwana ugurugunga tagira simukaya uyimba mumanyete omwana wakire umupira ukire wakire pitiko ukire pandali agachakira western steamer ukire Kariobangi Sharks oruro bono chinse chiga wakira pitiko ime premier arabu nyakeya kirifu nyakeya uyebono wakire FC Leopard nichete bakaso birongo eriegere ale bono secondary ninga mete no mwiburi oye ngamotoma mate Eldoret agachiwakira chisekende bono omwana muno ineno yo mabona akorete asama bokana bono iga asichinga geji bono otote omwako yoerete nai tu ase county ngimanande whereby nabonda akerenga our secretary Vincent Nyasani ngambi ya mono asengenjo akamana kongo ko select tole na Saidi kurusameta toka select county ngima abana ba tarantera kwende mwaigwete tarantera mwanyi gwete ndonyero cheke wekerano okay nkamana ko select abana 25 tukamana waga tukamana kwa tukarugunga Nyasa South tole migoli na Kisii ngaga migoli Kisii Nyamira epulya ya okay nkamana waga migoli 2-0 ngaga Kisii 2-1 bono to nationals na ndo maiti siasi kamana gocha
Kwa tutara ikagwese national sinto akoro cheke wekirano ase metandao kuruchise mo chirisha migori ndake gokorokana ndake kwemrunga ngose utaisaneka nenjira ndake manyiteka mu Gusiru ndake ne serikali ye county no botendi watalanta hela nsemeri ya migori timanya ndake ayeburu mu kwateni kwa kwate timu eri ndake mechandukiri ndake yakuromete sana ali to igete migori ni fact yaso mane wa magana ekere awa kwende county mbaje de chioffice sie to akambeti kiendege secondary ekere bache county kiendege tukagamba bagatohano kengagenda migori mwaka umupira tukaruwa tukaika migori omaite final yetu igetororo siasa nera so mupira tukamanya konyora bali asitwara ujigo bali bali host mbache tugo take care of igoro yetu to ikwanga saa 4 ga saa 5 chiabutuko bono tugo chikuburi ngai tokora maite turarite ibirasime tukarara na players bakarara ibirasime abaisike ibirasime yani tukanyorobo komo hobonene ditukeri bone kere bwaki mambia tukamana kuruwa lende tukanza kugamba lende technical pinch abantu bari toro bono ntubwati bese tukuragira tukatatsi kwa begete ibintu mitandao tukabege ibintu renga bamindu igo tuwachira asigete tuwakwamira nje tinga maiti go sembube na akorete ntukwane terende chikoje ngakitoko kora tugoji kuna bono gwatochiriga tukanza goji kuna kimoko muriga awani ni secretary federation wali uchi officials che baka kuru county mbakorete mbaro pono nchitimanye tibona asombo bebwaru erete kera tuakore bintebi nandi tukamaje koiroro umupira tukaje gukambuke siaga secondary era rianga na siroga tukana tukakambo emipira gacho koiroro tukamana wake emipira tukakira Nyamira ari Nyamira primary tukaga migori 2 nili tukaga Kisii 2-1 tukwa umupira pono kumbe tinga mahitinga na korira magozo ose twakorera magozo etimu nabo yaringe biya pono tukamana kotebunga pono tuapregiri etimu necha ende nationals kumbe chibese nchikaro twara chikuikoro tayu nusu milioni chibese pono tima eti siasa nchiti nkumanya abo aro ikera pono ekore kana twara ukambu etimu ya kiende ye county iko bare gukambera kiende mbache to bakanyora nabwata amatangaka litukerio nari bare gukamba mambya bakaboga saa 12 bakoreki bajire players bakwaburi wese yawa coach ngucha kumbe tinga mayitinga mbube na kwaneta mangana hari bakamara batanga mondo into komora se team lakini ndinje players bagwe coach simichibocha secretary onde ngante tengo domire chibesutire secretary nababwate yani yangia bocha side ngenda se team bakamana kuikali bakachanganye team etimu kare bachanganye team players bagwe kabutuko bagagereza imikochi bwana hapa tuwezi kutoboa hapa bone timu bachanga yote kilo muntu anachitakia makuu finally nao bagete bagakorera se quota no baruse bone gisikia abana ba Nyamira abuna selected abana bane mbachore dikucha se national team iga abana bane mbachore nimata noisane getegoro ya ekyo korendo mancho moriari kondo mutimoko omokesa na igo tukoira na tebenda ke ingikelikera akoru okinyo mopira ne nkoyo asense mo ya Nyamira County Kisii County orongo rwa Gusii ndevi yagwe binge pinyare kwa Bigusiru na biro binyora amabagama ya buna risamia nyorete ingakiale ngo mogosori Ndizi TV ubwansu bw'omugusi esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work,
nigo nkwegeria bale theatre technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenec ase bali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bale asenyegitari ya RAM ere ange nekigambiro kia Kisii Low Court mbabwate rosagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Arwe irabuno mutimo koni golengo Mokeira twende gusanganira Sami Ondabu omuti omunyango ngokuru ase timu ya Shabana FC otebia mange igoro ya CHIGOSORI obogosori bwaye na mono krene da gukora gusira CHIGOSORI me ya Manga sub county me ya Nyamira korabuna chiasukire busi kore ni mate wakwanira igoro anda kia mangana yebitina mangana echisegi ya mangana yoborai niki wente gukora bono egento kibonete gukora ase bono igasoma bwa mangana muna bone Nyamira county tu ya Nyamira abaki abange bakwa kachi premier igana ali munabona abagwagira sabana bange nabe Nyamira county ayoro no maine nanko gotebigo tumane gucha ase Manga sub county yeito oise kuligire lyabarayi barororo munabona awa chairman ile ya Manga sub county maite kiromondo ti ngone koro mu minyoki tenene robo minyoki ngone koro ase soka tenene ase soka bono oburayi bwa Manga sub county yeito mbulibia na ndo burayi kina bwe soburayi ngese ne chikura bagwakero chikuru chekera bagwaka asande nari batari waka chikura boronge okone umuntu agupiki buna kwa uburayi bono no moreta muna bono yi totebe na bona abarayi baito bari ase sub county ya Manga use koriri muna bono chirida chito chirororo na abantu batamaidi kuri umupira bona kyura ara umupira na ndu maidi umupira njebika mi personal ngumburia nga bono igokubwate mike okugwana kurwali nga bono you are the chairman utu konda umupira shwali okay onye bakere ndi chikura chikure chibagwake rutari chao maene echi jochi njiri chao maene chikure chibagwake koera nonye leaders abandi bajo liroro mbari kumutambwa nga no murayare abuno maene ngokote njitari ngangote binga gusega singa jero ndega iga ngukwanira mangana Mr Ndemo mina kuambia ukweli hata we hata ukikuja hata kwa ground uchi ground na boko teminga so maene bwa mangana ya ubutaibora iboro toteba ni so maene mwatemere ko baseze njira ndakira abo mutoko bandake to bato ikirane tike boikirane gusebora imbo bo bya kurende bali maega yabo andake babasire babayo bosemi ebintu byabuya bono egento tokanyete bono ikira bono ego maete kere masiku kimwai kwa ememwagika bono egento tutaite bono obochori mburi kuchimotwa eto tochoro bura ya so maene bwa mangana egere toroshi abana abaito ba kumupira aso maene egere tokonya abana abona bakaba kurunse gai egere tusiasi goraria watoto egora abana bakurunsa mbategete na bro future ase umupira igo egento torigireti bono kuchimotwa gwikatochi tokore selection irengia ere yo maene ngansoka tole tokora so maene so bura ya so bia njekire kinari gusaba nje nasaba ase sub county ya Manga okay tumane goja na mirengima toikaranse tobekanamo tochora na so maene bwa mangana goera oise kuligere dia saba bana bagwaka chi premier ase Kenya abange baba nkuri Nyamira we abaye tutabwa timu ya Nyamira antu tutabwa timu ya Nyamira ngima na intu to kuitoka nganto bwa timu ya Nyamira to wa ngaki because toise kolangaria abana abache gai goera mbaro
It is a sponsorship bullet. Kali ngesa Nyamira moti team chinyenge kare ngoli andake ntubata team moti team chinga sana sense meri ya FKF division 2 ndo moti team na Nyamira Super Eagles mugatore team na Hema moja FC kare mu abate team ya Kiendege Jets chitimu nchiro. Okay. Chitimu nchirororo no mbona muna kwa ne chijonsipi. Nje nari gusaba nchirororo lakini tokole nari gusabanga yari kunyarikana. Tonyore abantu bali abo bagusaponsor team chijonsipi. Tubekanamo tokole selection abachesa cyaba egere turangiri abantu mbara okidona kirase goja kikonyeti team nando tunare team egwakanonye NSL pono oje tuagaga team gwankaga kairera bona chet aso maene bwa mangana mbamanyetebo Mr Yobesi our former chairman Yobesi Mose chief lero begete chet si team eli lakini because of siasa abantu bajikorora bese kuru America abantu bakamuna masajiro tatu ibese timu ya koreki egasira iko nane timu ya wigete no maite Mr Ndemunga timu inja wigete kiro muntu na maite nje nare gusabayiga Nyamira yeto bare kuwanja tubeke birengere ryamo tubeke metwamo oboraito choro borobia egero mupira koreki obe Nyamira nibaita ndo momenyi we chisemo chiri chiamanga hesemo ya Kemera Ward ensemo ya Kiendege ari ensemo ya Keminge tobere tukoyugusana igoro yandaki yekambi ye CHIGOSORI ya Kiendege konde kero goikoranda ke turikoranda ke maga turikorra nibongikirano turikorra merogeri meikirano mechando kambi ya Kiendege yatwalira obe Kiendege gali umaite talent nere Kiendege secondary obora yobona gotebyo bobe na bubwagera bakebinte ebinge bigakwama bakesukuru kamachikorara ise lakini ongosaba nyasa uyoligoro oretiro mu headmaster obone gochitoro omogeni ebintu fu orusire ebintu roje sikone byakoreteki ase byarenge wikira bone gotuse ko mu myaka ebere omwedi master oje kende egore talent no ere ama minyokino bara abana no bare ngora achura ari kwara ebintu no bire soka ikosawa bona sibona chinga kije ama minyoko mbiyari bona muna bona mwari moyo jeto aise ko egutu yasi ebintu agenda tokora ororire nga yibintu byasirirete bona ate dokuvumwa ebintu ebi egarabe ke ebintu bibe ni hodo konde inesukuru go kwanira no bare busu kwanira konde ekambi nki batabiguru yekambi bone gwente okonya abana kuruchinsemo abakuruchinsemo Nyamira Kisii goso eseka bini yakonero myake mengara ekambi Kiendege korende ogendo randage turikorra murobili mochoko muikirano wekambi bona tutige skuru ekambi teyo tubegete ya Kiendege asaba players bago camp teyo Mr Ndemo tatigo gonga mecheso ekambi ya begiru Kiendege sembire mecheso jokor egochikokoleru ni mecheso bago chabakoleroro amangana magacho taya yekambi ya Kiendege ego bagocho maybe kare bagoche mecheso ego bakwaye bintasi bakorara kambi yaruteye bekiraro njana ke liora bolenda ke umugavana na serikali ya county ya Nyamira sengo njana ke amangana devolution kere achito makabwa chiri wibere na 13 nigo yarenge konye ibintu biri bitaikase ebinyoro gwetera national government ebide bikere binyoro gwetera chi serikali chi county andake ke liora bolenda ke serikali ya county Nyamira mona kone kibone bintu bune biti byarigeri go kibuyikirano nandake obutume kyobuya bwene bamanye kwanda se CHIGOSORI pono ase Kiendege ebitimbirororo twari gusaba egabana yari gwanja ngane bintate kete gukora ase Kiendege egore biti birari na bikorosi biti bine torosi echukua sa abantu bakwegamekere mburego twa ebintu birosi woro egoro facilities kire ebintu bikoroteki mbiro ase geti birobi ebiti biro natural tari ngana ubunyansi ukorosia gose ningi ukorosia ayebiko manyana ngochoro kwarikana ki aigasa au leader yari ko bae leader eriere damu ya kisoka ama michezo ebintu ariese ko bege ebintu bibira imoke biya egere ebiti biri birosi gubiya chipara chirosi gubiya egora chitimu ne chinyinge chigutamani gocha gokorera bona ngwanye sabana no ego trainer igari Kiendege oroje chitimu ni rega chirata ke gutamani gocho egora egeti girigise ko ba kefensigu chitimu NSL nchi yake ruororo kwende county league nchi yake ruororo chi county nchi yako regional nchi yake ro murabona regional no ya chiga kirororo etimu ekoenda ase ku NSL iko bono gari ebiti mbirororo obura ibware ko bubia abantu batigo bunje ebiti biri birosi chipara chigore egekogera chitauni chirange se players abantu barande kuragera igo nchina kigendo nari gusabanga leaders bale kwanza babe kwinse because emichezo nekonya abantu dani nabantu abange guduruje emichezo abantu abange yakonyira abantu abange bono academically mbiyere onde naro utegete umuchezo akumupira aje onde naro utegete gominyoka aminyoke egeko eragari igo ugokororera umuntu gari kana bakuminyokora ngane marathon ni zari bakuminyokera njeke kinari gusaba giyoka
ndakembia muno sana korwense meri ya Facebook olivaga ntoko beka SMS chabo ndo chaiga amanyekaine buna koru amakaine buna Omaturi Vincent agote buna koru chinse mocha Facebook Petra Mokeira salute wakwane gunere Omaturi Vincent mapema mbuya koru chinse mochiri chia Doha Qatar koikabo machoge borabu constituency no inde imembia mono chinse mocha Qatar no Omaturi Vincent Eric Osoro agote buna am watching live koru chinse mochiri chia Keomburi Taro Mbia mono nendo chaiga Kilau Nyakez. I'm watching live kama kawaida, asante. Bada nasema kwamba ako ndani huyo ni Kilau Nyakez. Katia habari wa nitautovuati kwa chinsemo chirichia Facebook. Mbia mono sana kwenda tochiko ndandake singane ngao andake mwarenge Shabana nkoro. Shabana ne elieli kwenda wana topate Shabana yabone igandake ekegoli bono kyaba gosori babone gati manyaye tofauti kyo lioroche gatia Shabana eliya ino na Shabana yabone. Shabana yabono aso mane bwa mangana abaki baraba ya muno bono igendo kubamise igendo bamise chinga kicheito ngonya tuakire 45 nturabeka na goli second half to gutobeka goli roli mbiya togende ndro nini abakuru technical bench nebwene taba bale technical bench mbaro abantu abalende technical bench abo konye barororo timanya pamso ndojenga amangana kwanite goro ne change gora ba technical uikaba ba kiriri onda fake njari mwino onda jinse kenda havu egera bona bago bashi amangana jinsa chitikade chingana ga chitikade egere kanta kagera ka technical bench ya debiri umwakyo yoma amangana ya intu are goeta egetieke gima chiteka tutikade bwana chitikade chiteka chingana egere omonto ngonyo bwera mwina ari fake njari bosane sari njari ngana fake jine chi gukiri time Uyo mwina wabeki. Wano ndebiro cherero. Chitaeka nga 86, 90 something moko bekirwe guri. My friend, ebi chinga kichete ebi mbia lengo. Ngangone tu akora 45 minutes echi no chikwerera. Echi jodito go tambo ga chichi. Mundo kometa digabaite fasta vara baite. Edrori na riara, lakini ngam tu achire second half. Gora ndu target tu abwatenga ga seito ga ekera tu arwa kumpiro home. Egente kebebi, egera tu jide bro na de to kolera mariga. Etokorera mariga egento kende chi opponent yakara chi wa kumupira egera moko enda bono ngane chi point mokuriye abantu abandi to mupira igoro abantu aba baraba yo aerial balls baraba ya kose abantu aba ali number 2 na 3 ali muntu uri nisare omade ko muri iri umupira okay second ball egera mpira ko ya second ball umpira ochire sobo oirane gati antore ku win tore bwango wikatonyo ali bintu bone ngento ke asebono sabana ya sai enchera bakobwira iko bakora rules marking chiteka cyo mwiri kwanyora baruziri omuntu oriyo tiwo abantu bamana gocha babera abange gocha omade temo abako abange kwikaga sipesi gakore gato engonyo omuntu yokoro mupira tiragotenena kwikokore recovery kwikokore recovery gora ngonyo yocha gwataki naye bono iko ne nyuma bono kwamana konyora chinga kichi batigire kwanyora nga chi rules board yabe ngati abono chi space yabera ase 18 areas bono gabu ikoma mobe kwegorera isi sana pressure enye erenje nge because they are more ikomo na kike sida ne rero analyze and otherwise players na bayabale nande aso mane wa mangana they are good aso bono ndebyo bakube kwegoria yemo kidenga kine goria yemo steka kide goria bono chita ikeji chonsi bino no mwa batigire te babeke go ba mu na mu baba achi point ejire nde gonki mangana yakoreki haere bono to defend 70 minutes 80 minutes 90 something and much kubekirwe my friend demo that is so kata to work okay yeah nimetanda ke second league ngo chakere vena na gelitko lero chikosori nchago sori guchia second league CFKF Premier League litko yankyo Shabana neto lego sori ya yentangani ya ensemo ya second league chikosori choko irora se league ya FKF Premier League anda kese Shabana tera akora buya ya gosori chikosori ikomina isana na evidence ensemo ya first league na se chikosori yecho ikagwaisa tuchio choka asa chikosori 17 delegento kia kebekete boni Shabana kova enamba ya kabire korunse ase league ya FKF Premier League korende katia monchori ya bwango igabira se Shabana litkolegoro daro chandake omoro kyo monene sami pamzo omolo gawasyo ligwa bene chinsemo chirichia kiendege na andake yenere nkwana bwatiyo goteba chinsemo chirichia kiendege Naweza sema niko excited kwa head coach wa Shabana, na wakati walini approach tumekuwa na lengthy talk na management na nikawaambia vitu nataka from the team na walikubali sana
kwanza kitu important ni walikubali watanipatia support. That is very very important kwa coach wote. Na ukiangalia Jared na timu yake mpaka sasa hivi nimetoka Nairobi kufika hapa hivi wamenipatia support kubwa sana, na na believe wenyewe Shabana watatoka pali wako because one it's not about ati wako na big fan base, yeah, but they don't deserve to be there. Or deserve kabisa kwa pali hivyo. Ni ile tu maybe we just do the right things. Na before hata nichukue hii job nilikuwa najua maybe problem iko wapi. Na everybody knows, yeah. I think sahi timu yangu yenyewe imekuwa na struggle, but the good thing about Shabana ni we are scoring goals. We have been scoring goals. Maybe tu ni hizo ku concede cheap goals, then unaangalia which moment team ina concede goals. Na ni moment maybe when game inaenda kuisha. So this is something like psychological kwa team, and that is one thing, very very important thing that work on, because I think maybe kuna fear hizi dakika zikienda kuisha we cannot manage the game, then of course unaweza sema I don't think it is inexperience, so maybe sometimes pia naweza sema ni tactical because they need to be closing the game. Anaka moro kama nesa mi pamzo mo landa ke kwandre ngori ya keri andake sami ondaba nyare ko baga ko kwandre andake chita ikachomo ila tabana evitara nyare ko baga ko kora mono kwa nekibuna concentration yara ndia saba ko riva shaba na mono chita ikachomo liko chinga kiechecho sami pamzo molo nanya ko baga ko beka bene emiro veliara twara timu ya Shabana asama tukare vosio. I'm happy, as a coach ukipata timu inafunga bao, then it is my duty kuona we don't concede a goal, can we protect that goal, and that is specifically kitu ndaanza kufanya. So nataka tuwe very good in both phases. When out of possession lazima timu yangu iwe very good, then of course when we are in possession tukienda ku attack lazima timu yangu iwe very good, yani so kuwe na balance kwa team, and that is something I'm looking for. Once nimesotio, then I think we are ready to go, because I mean we shouldn't let our fan base down. These guys deserve more. Now ukiangalia when I was coming here, a lot of people walikuwa wananiambia Pamzo, make sure yenyewe Shabana wasiende down. Now I believe yenyewe Shabana itaenda chini. Now we are thinking forward, especially our first game, my first game against Nzoia. I think tunacheza nyumba away, but we'll try as much as possible to chukua the 3 points and then to face game ya Ulinzi. Once tumechukua the 6 points, then tutatoka hapo kwa relegation. We face maybe hapo juu, and I think things will look bright. Things are bright so far. Na nimeongea na players, they're really Meta yunenga na ya yesa mi pamzo molo na kwa lengege teaching mo chirichiaki ande kerale go sangaiga ere ke tambe sana ko sami okot na ere musanio okini Shabana ko ruasa ligi ya National Super League ko na semo ya Premier League miaka 15 ne vere wagi mabuga konga ase sami okot chinse mo chirichia FKF Premier League ere ka geta ni time tinye vere ko rabono liba gari aje chanyo romonto yun sami pamzo molo njote be gore sami pamzo molo. Igen donjinda kwa nigoro ya Sami coach yo moro no mundo agitu mipira ria menene na agite national team na aro chenki gora mangana na abote biria na ne no rayo asoma ne kwa mangana we maite experience bono na ko batenga ya ikere tu ikiri chinga kiechi musiasi kufanya mchezo hapa gora chinga kiji chomo elio no maite timu ite tukonyora umwanya bwo kubeke goli igo binte bya kwanire gaiga ase binte bya kwanira baise kubikorera igo turagenda atambe sana, because ebinte ne barage binte bisini sana because egekogera igana jabate ngate moment yukurusiga ari mutuga ari nga gose kwa umpira gwachira maybe umepeana bipaya awa opponent ba nyoru umupira usikuche ukitembea kutoka hapo nyuma tobasa kucha gutara kurumaiga. You have to run faster kokora cover egera tuchikoba bange maiga egora none bono the moment yokubwa cyumuntu yokora umupira kurumagega bono matara ase kwagumbira emresi ara gandons lakini omwe time ngwansale gutinga ngakori umupira ingo umupira inoro barageti kila kigendo gyoka muna kwanire kana bere ebetega na wote bane racing ntanda ke Pamzo na tebe na batebe tibende una andake eso team yaye
kwaje goko bomoro nye toko bwati mupira nye toko press aye press goko roso muntu mungaso aso bina bibi arengego ego na chiteka chirali Mr. Ndemo ne chiteka 90 minutes Sure. You have to nabo kwa kana chiteka ikomi wakorera maneno mangana kete abu soka isiku oyo goso akore ne regas na kibona ntobwate chi super sub kero muntago so imi omuntago so super sub ke gara so imi igago chenchi game eita ngakiago change bona analeta pressure kwa backline ego na mwatemo umupira kwenda backline umonge bona bali bane bawasa kuruto umupira goso edi bona chinguru maite to kuna kuruka riuka temo ko pambu abantu umupira mario ku place abantu mario igo ko nera rusi por ya koreki chabe bona ngakyura echi opponent chi chance chingi ya chyo gotara no umupira muna target te mbao enjoy na kiki bona ke saritia se team eto ya Shabana Sami ni gora so ta se team ya Shabana FC takore tekende gyonsi ni garoro che bagakora ndake maigiri yabo nagaja kaba kagusangana ke navaliki ritukuri kaera rero iganda ke ne savali bavugate igoro na rero kugenda chinse mu chiri cha Nzoia tima yanda ke ese chise chi less than 48 hours ya chisami pamzo molo abere se Shabana nero chikobe ko chiri tukuria Jumapili kireba basoria mu timu ya Nzoia shuka chinse mu chiri cha Western andake ndora mu cho lese ke sami asoire baka onjoro rinkyara onjoro bona ko enda se theory ma ndendo badete na practical bona ko enda theory abatebi nga my friend wikiraga iga hano erori ya ugo chesaga ma ndo mupiro obwati chirori chaya so guchesa chirori munabona aise kubeka chirori echi nago tebiri gari no theory yoka naboko nyora theory ego so na ne morali bona mna se head coach bona uchira se team coach yenya players no mbatuale ro eri ko moro ngaki na nduto te ko bumpiro baise ko twara that spirit ngabune yigo umupira bakanya babwire Ondeka nte wasanga igoni metale se boteneli bonde bwensia monchuri na mange kokonye timu erense andake konyora ko bagikoira na chinse mo chaigoro na ntawatire bagalebendo kusangana ke no mukonye umunya kirogo wa timu ya Shabana FC wasangana kikurunse mo yoboteneli andake ebrengeri biabu na mono gwetera ko mwasa mipamzo molo ko bomoro kyo monene na ana roba bwate wateva tulifanya interviews, we had advertised the job. We did some interviews, he was not the only one. And according to our plans that we have for Shabana, going forward, he has the experience, he has the knowledge, and he fits well with our plan that we have. That is the long-term plan for Shabana. And you know him very well, he's a former international, and he has coached various teams before, so he was fit for this job, and we never doubt his capability to deliver the team from where it is right now. Support in any institution is very key, especially from the management. As the Shabana management, we can assure our coach Pamzo that he has our support, both financially and any facilitation that he may need from the management. We are ready. We have assured him. We are not going to interfere with these plans. We can only come in and facilitate the plans he has, because he has highlighted the plans he has for us. So for us, it's just to facilitate as management, and we are hopeful that that support will continue, because we never doubt our support for him. It is guaranteed, because we will allow him, we give him a free hand in terms of player selection. Even the recruitment, we had to go slow on the recruitment. The window is open, he's come at the right time, so we are going to give him a upper hand, a free hand, to make sure that he gets the right people should we need in some positions within the playing unit. Togotewa mbiyamana se management asogo toretara Pamzo mune head coach. Pamzo has nabuate experience ke Shabana itageta sebono na ende otoashuire una fansinga nkorutore nsaria asie team kwa Shabana ntokageretinga ntobwana retako bansaria kulingana ne nobo shabiki boli tobuata se Kenya ninyege netenga Shabana nere bwate fan de CNN obono botenere gwe timu ya Shabana FC batire bena mbaire teke tambe sengencho mbata ite kwa ira moncho ya se timu nya gusego ikiraboni ge sense meri ya management na kiora te bandake yara ire Shabana mago kese ikire boni game ya Premier League nchenda akirenga management ya Shabana yarenga muna baso eseri oboherani bware ngubia bagakora oboherani ubia
Pono asa makosa jite kobanje team kumanya se team waka yana kubugora so mine. Team manyenga players team kumanya ora se players ngobe kubaga karibia haro team kumanya kifeta haro team kumanya. Na kendo ro chesa mipamzo mola utabuna ndaki era liri bol ritangani atara itavega sia bol ti management abagosoringwa kanu vale na kaine kibuna abakaine keri kubuna abagosoringwa kanu vale. Okay. Ono kiro kinanjina kikinata banga nainde asaba kosori bari barabaya. Ego aramba base kuligere chibese ngantura kanu chibese mwase kwa kapobe. Kara kora maya. Tenda mema nenda sako. Bare ko kora maya baga babulinga bamito nare wikara bono njana muratu sabe. Igo ti manya akya so buruire uraboga kare ase management yero ya sabana njebuna nyeroje. Ego era koruabu pese njarengo nono mupira buka chinga kitina arenga asoro. Umupira mwati twara umupira wa matokora masoesi. Lakini wonoje facilities kirenge ndekora teki ekero emepire gosire numberless iko bono management ya se management borobu ebale 100% ngonye byo karibike bige tingo mana kimwanya bantu lakini ncha so korora kwane na management yego ikibindo binebi na njitimu chinyinge chitabwa jebintu ebi sabane bwate none emipira yo koranya abantu chitimu chinde konya bwate gosire emipira etatu ene chire premier bona ase management yoro nchenga ninyeto mukono ngambiere njoro tebanda ke igoro ya ensemeri ya batiotere na barabu baranyara kwa bagutiga shabana no nyenga kiyachira ense korera bakoba monogeti nimetera wanyaye warachire CHIGOSORI kia Raila Odinga Homa Bay Stadium chire kunyara kwa bako ikeri temanyangi kirira tebara koro ensemo ya abatiotere ngende goro batutira abo batarakora useba akolire bo bona aba masabiki nje ndo nari kusaba masabiki mada masabiki atagete mna batagete masabiki ora atagete nga okobwa bona gutatiga igo twabwira umono maite no binadamu naro gakitwanjera ne Mr Ndemo twabwira umono maite bakurukaga bagenda bagwiko bakwira na kilomonto bono kilomonto abegete bono kilomonto bosibwaye bokoreteki tabwati bosi gwasyo kabija bono kilomonto aguru ari okunakorera bochaka nje naro gusabanga amasabiki batuliye egekora twabere emyaka eme bono bagurire amasabiki nande gake tokwirana nande ase twarenge eyina ari sido maite amasabiki borobo yoro twanjira ne Mr Ndemo eyina ari sidero nje nare gusabaiga tigango tubasabira abaki baito amasabiki baire ngora egekora nyasaye nabwatemeroberi ya kilomonto ngonyo ubwatemeroberi to first direct to itega second igira boranye no gwatubangerete buya egera amasabiki baturiye egora amasabiki mbiya bari mbabwatisida Mateka totika besa batiotere to randa kachibi cha chitago kisana kuruchise mochiri chia Raila Odinga Homa Bay Stadium ase weekend tinga kishabana yare kosoria mone timu ya Muhoroni na ase kosoria yu Shabana ekabu 1-0 egoria bugeto chita ekange chia emeronge 5 ne mensemo ya second half kere egosoria chikoba gekwera twara amashabiki na rekanete kogechugwa ase kosoria yu na omwalioye okobukana gukabora yabatiotere ba Shabana amona abateneri gosechi steward kuruchise mochiri chia Homa Bay na tukarara abande bagoitwa abande bagotige ruchingoma temanyankyo ratebe gorengane engane inchenda atebe ngaki ntoko babanga masabiki koruta chichuba gosekurwana chiseyi etimu maete no anu isikoro no chinse cheisiko okonya timu yabeire band ibo njinara ko sabanga ki nto basa ko kora ebinto bine bye kara to kuruta machi to koreta karakasi ase mechia sa masabiki to ire ngora egora timu na bira asa ko ba esieke rute te basa ko ose amasabiki uranya ba usieke ruta so stadium maete na bego nyarekana sabana yake players boka stadium me minus ya masabiki ya sabana ko so yeti ibo njinara ko basaba ko masabiki baire ngora nto basa kusieke rusiko ndo jibu support timu yetu Mare kun pia nege to kerianda ke sami okot na era nyalete ko ba anda ke sami pamzo mola nyalete ko ba kagota ke karu na Shabana ne timu bata batioteria bange na Shabana Kenya inya ko ba ge konara ko gosori na batiotereri kera batitiri baroro yaba na kunkurusia ko Shabana sengencho kando na ko gosori kuri ko mosori to mone sengencha batiotereri no vale kora kibunda abagosori banyode abatete bajori bagari ya bene ryo go chana nde yakosori ne kondese ko bukana kwa beta chinse mo chiri cha Homa Bay ko boteneri na batiotereri ba Shabana mbagwate aya basangete igoro ya okoburukano uko. It is not acceptable in the modern footballing world. But we have our security team. They have come up with a report that we are supposed to sit as management and dissect. From there, we are going to improve on our security that is the safety of our fans, players, even the technical bench going forward. So it was unfortunate
and we will definitely take some measures to make sure that the same should not happen again going forward. Omugavana kugusimba utagwanja tokonye geti yeto kerosibu tuira nabantu bali tuteteri busarasini batwegeti fund because we are taking a lot of revenue to Homa Bay County nande bagenda bagatogosera bagatuita tugaitu we take money there and they beat us. What is this now? Ono tutete egeti tuira nderigu kwanza ndutete go Homa Bay mopiro yo next to go so much we want to be revenue we change gunto iwa sanga lakini nturikwira na Homa Bay ekerambata wasera masikanitari ngororo nchege ntongo tevi gikurukia negocia se amashabik abatuetereri baito kamoro anche kero tuligeti gatutwara murembe tutwara masikani gocia sa players baito gocia se management egere nali kirito tagetibu na mashabik ne win gose obobui ekero toraba ebibionsi tutware ebintu birito tagete nande nalo sabe county to ya Kisii kamoranche batoroseri geti egere tuirani omorembe oliotu obolire asensemo ya Homa Bay. Yes, we have received a lot of requests from most of our fans, especially now because of what happened, the chaos that erupted in our last match. Yes, as management, we listen to our stakeholders. Our fans are the number one stakeholders. We listen to them. We have been able to engage the fan-based leadership on this. There is a conversation going on the same. Once they have the report ready, we will be able to let you know. Sana ndake koruchinse mo chirichaki endege binavatani vashabana bausanga igoro ya amangana yebitiko na ikora ndake gatio muchitira bawte abuna mbaigwiti usemba targeti kura na Homa Bay konde no maite ndake ebiti nevike Gusii stadium nkoro siku kere gati ebiti binde biribiko toka mbili standard ya Kenya Premier League nevike vire kokonda Nairobi biti buna Kasarani ebiti buna Nyayo bigandite gukora renovation ebisie kire igo abatioteri na batagani kwenda Homa Bay na kikerororo timenya ke ingeri ora tebe randa ke ngane yonda ke korugo Homa Bay kusamangane ebiti namwe naya ya abatioteri bono maite se timu ya Shabana iwa yali gete Homa Bay ngane ro kwende getikiao kiao analyze and otherwise baise kutaka guchenje egeti bara change ngonye naro ko baraire ngakana baga keru mupiroro abone yankeri tayari na kero kinkeri tayari bono igo wikabono bale mereri egere turatumike geti ekyo because geti tegyo gikwa ko mupire gendege tangani gendege tangani a team bono tuanyorere coaching tiga turarwa ngo time egere tororenga na masabiki na boro bayire ngora egere tuira nororo mupiro gendere because aseta ina turagende wetani Homa-Bay Para ndake baraga riko baba kobole ndake Samio ndavuo muti aino mo nyankongo korusha bana nchira kindu buna abanyankongo murakonye Shabana imukirire bese wente koba okay yende ketangani Mr. Ndemo ndago tebinga enga kinero mutinye komi minister nja turangiriti tu Nairobi yategete korra legend player Shabana tukagenda ororo tole oyo ninche Samio ndabu eneli motego Richard Otambo Choni Anasi Ombongi iyo bese mose tulienda mpaka Nairobi tugaikaranza ne timu twarenga hotel oresereni hotel tugaikaranza na place tukaliranche na baro tugaikaranza tukagamba na baro at the end of that day omaite mbaruse ti point nye kurwo asamangana tu abatebeti inari gusabanga abantu aba batenete timu ya Shabana tiabarangeri bari tu arenge stakeholders basabana legend players na intu toigwese ya itwensemo to batebi ngakyumpiro bwena to wabo munabona chinga byitwa jidoro FC wo baye to penalty tukaende draw 1-1 tukamana ko bwa brewery 1-0 amangana alitwa brewery yona ile task FC tukanyibwa 1-0 asa mangana itwa abate eto ikaranse tukaikaransa tuliongea moja kwa moja aye kwaneke na aye kwaneke tukalambera ase players tukabate my friend mupira tuli kwagungenje umupira kila mtu aye rende position chinga kichi bakakumbira bakatukarushi point yo irenga inye angati waretete sita koruelio amangana agacha nini ntu tukakira neji team chinyinga Kenya bali barenge former players most of them na barase team
inki ntu sabana tari nga togo chonga usino borai tutageto ntu tete borai bwaki egora ntu na maoni turaba ngaki mupira my friend twate none coach yendo keri torojari wekanera abo gagotoboria nsemo egora umupira itu agete nere no rakorete nera agete wekatanga kimu aria gana makore muna bone timu esa Samio Court kwenye beka kwa Premier League alikuwa anaongea na sisi tuamulikira mangana tuamate gendo koreke agakore baka finally baka bona mnanye beketeli igo nje nari kusabaiga baba bateneneletse sabana abantu tikana wabarangiringa former players twensi egwara notole oyo ruro no yo momo ruo koreke osobugi mobo aruro lakini bali barororo tira bachororo ni ntatoko mbarobono bachororo egere baba tenga kigaki mnabona mpiro renge mnabona soyaga angabona tuaje to mapema muna into players tuanyora gose babere weekend ye genda egere bachiko banga security egere bachiro bamanyanga etimu ere ngendo nkiere no security ebinde ibiro ndura se players etimu yatanga na yachiko kore nini yanda scouting ngoromo piro nzoya mapema twagenda mapema kumanyanga ngaki soya ngaki bare tuamanya weaknesses chi timu ye ngakire etimu yede yo twabatenga mangana rega igari igana egere tuwa nabo kare na intu nabo tuware gokorera ugo ntu bari tuwage to mupira yusabana egere abantu baita bare gutangana egere bagocha se kambu to batenga tibono to te gokora bono koja te to bange mdebyo twikaransa morogoba twate mangana rega mangana gari igana mambie to kwendega to itereke gitagete no to gwetera bintu yani bintu mangana mupira no bwate bintu binge ebintu anyara gogotebye iguru y'umupira umade umuntu naba umupira no bwata mangana mangi aino tutege tukumanyanga yari kwanja sabana abantu abanyetenenede barangiri former players egere na intuntu egora intuntu bwate group yetu ya former players ndo bwate mangana itu ndo bwate chama yetu ngomera na tole twamba igure yetu ngaki egora tutete gutigana ngomera na ndo bwate group yetu tugomera egora bono Mr. Ndabu ni nyorobo konguga wekabache bone kwekangenda sinyagete ndo changira na turi chibese na ndo bwate kwende account yetu Biamona sana na all the best katia SMS tirienda ke ndoche ko ruchinse mo au ndo chagia ko ruchinse ya direct SMS na wote babuna nche nkoro kwa buna avuga ko ruchinse mo chirichia sironga onyama ko ruchinse mo chia sironga onyamari tuko pamoja ambia mzee afungue klabu yake ndo tukae tukimkumbuka wote utake klabu ni mbwada kikoro kuna kiende Young Stars aya mbwada motebi achantari kiende njeni mbwada timu yani nande gwakabono country etimu nero taringa ne yani njebieka iko narangirita abantu were wisa simbaro ndubwa bono etimu nero abwa sa abana barwe toro abagwagera talantera bari national team Biamona sana ne maite avuga onyo lichiburia yate abuna kendege Young Stars nkero roke gotubege tigia kiendege kirime ya Nyamira County League kora ni gotara roro monyorane na omugaka neroro na kiako bange bintu andake kwani kibona CHIGOSORI cha sukrebosio kora sema ya Facebook nindo chaiga Felix Michieka atabuna watching live kwa chinse mo chirichia kiendege timejo sino maite Felix Michieka atabuna oyu no mosai from kiendege keep up the good work Ndizi TV Biamona Felix ndo chaiga Ritunda Green atabuna from chinse mo chirichia Karen niko ndani kama kawaida Karen maite ne ward chinse mo chirichia Langata constituency na biamona sana avungati yavari baturikire chi SMS kuruchinse mo ao na kobati moroberio boya masaya mo kuroiga se etasini Ndizi TV tochokore kareke ngana yo moerio nchingana yana yo moerio nara gusabaiga ninganje te michezo nane ninyigweta abana ba kumupira munana na nje na agete nare gusaba burayi Nyamira yeito kurwe sub county kurwe from our grassroots inside sub county tumana kwanda ba K county nare gusaba this time umwako yo natwani chakira umwe ofisi abara nare gusaba secretary yeito Vincent Nyasani na chairman yeito Rutas pai karansamo gorobo chori mbure mutwa baje badotebi inki bakorira se myakeye babeire egere from there togo chora bone tumanya inga itugo chakeregere tu akore election yeito egere torosi na intu chimeka kati yeito egekora na intu torosi abana baito egekora muna bono sabana igutire nige tigeri yasi tukiendega torosi team yeito muna bono junior player junior youth abana ba youth egere na intu abana ba guregere ba ikire kigwangu gete baso muna bono mwana ba signeti taxi
uyo basainiti no asoma kiendeke secondary we abainje na mubwate kiendeke secondary agakura kuruororo bona naenda Mombasa na iranete na sainiti sabana egere playo no baka shabe chets igari n'abantu nareto okay mpaka kadosi no aka chets amna abana ngogotebi chets ya rosi gari esigetikeria na anda abwa abantu abwa soma ene bwa magana njetari ngango nyakwana ga aso ngango nyakwana iwango nyakwana na abuka abanyani no baburi ayegoro nkwaro chegari ngakibwa gunsangiria gari mba maitero ringo play igonje nari gusabanga abantu aba batenenete imipira ye county yetu ya Nyamira chi officials ya Chabaroro bacho babekana mutumirane egera troshi umupira na injobu yedi ko jobanga eta se county ya Nyamira asama tukabangira make na bakorere ibintu mbabiroje igo bari goja toikaranse na abange mbara se county ngima taringa inche bieka abange mbara ko bwatubumanyi egera tumirane toikaranse tobege nteke mu troshi umupira Nyamira ye Mbia muno sana go ikaigase getaseni Ndizi TV Sami Ondabu omote wote bilia mange sana. Asante.